Атәым мазара маӡала аӡареи атәылауаҩ акыр азара лиҭареи дыԥхьаӡалоуп Аҟәа инхо 1974 шықәса рзы ииз Бебиа Рауль Михаил-иԥа. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ адәқьан ателефонқәеи аксессуарқәеи аҟынтә иӡеит амобилтә телефонқәа, анаҩс ацәгьара аҭыԥ аҟынтә дыбналеит, аха иаарласны Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭеи амилициа апункти русзуҩцәа еицымҩаԥыргаз аоператив-ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны аџьармыкьа хадаҟны даанкылан. Иӡаз лгәыԥ Рауль Бебиа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В аҩбатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ ашьаус хацнаркит, иаанкылаз хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи аҳәынҭавтоинспекциеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аусмҩаԥгатәқәа раан даанкылан 1997 шықәса рзы ииз Терзиан Корнел Руслан-иԥа, Аҟәа араион Ӡыгәҭа ақыҭан инхо. Атәылауаҩ ихаҭала иеимдараан ихала ицәыригеит иҵәахны имаз ишкәакәаз амаҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәара. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны ишьақәдыргылеит аилаҳәара иагәылаԥсаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон шакәыз. Аусҭҵаара аҳәаақәа ирҭагӡаны, атәылауаҩ Терзиан иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ихацыркыу ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа заанаҵтәи аусҭҵаара аусбарҭа. Иаанкылаз аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Гагра ақалақь аҟны инхо 1987 шықәса рзы ииз Шаповалов Антон Сергеи-иԥа изакәанымкәа иаахәаны иҵәахны иман арҩашьыгатә маҭәашьар гашиш. Иара даанкылан Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаареи аҳәынҭавтоинспекциеи рыҟәшақәа русзуҩцәа имҩаԥыргаз ареидтә усмҩаԥгатәқәа раан. Атәылауаҩ Шаповалов иганахьала Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 215-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, иара аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп, аусҭҵаара иацҵоуп. Аҟәа ақалақь аҟны аоперативтә аусмҩаԥгатәқәа раан даанкылан 1995 шықәса рзы ииз Маркев Тимур Сергеи-иԥа, уи идырбалеит ахымцабџьар. Аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша аусзуҩцәа хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ имырхит зтехникатә ҭагылазаашьа бзиоу 9-тәи миллиметр змоу акалибр иаҵанакуа атапанча Макаров. Уи ҷыдалатәи аномерқәа амамызт, иацын аибашьыгатә патронқәа ааба. Ари афакт азы Тимур Маркев иганахьала ацәгьоура зеиԥшроу азгәаҭаны Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоуразы ашьаус хацнаркит. Иаанкылаз аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Ари ахҭыс аԥхьа аҳҭнықалақь аҟны хыхь зыӡбахә ҳәоу аиҟәша аусзуҩцәа дааныркылеит 1994 шықәса рзы ииз Обериа Мирон Оҭар-иԥа. Уи ихаҭала иеимдараан асистема Макаров иаҵанакуа атапанча аџьаԥҳаны имырхит. Абџьар аиха иҵыхны еибашьыган бџьарны иҟаҵан, атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит. Иара убасгьы иаанкыло имхын аҳәаа нырцә иҟаҵаз граната ртҟәацга зцыз. Ари афакт азы Мирон Обериа иганахьала аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа заанаҵтәи аусҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ихацнаркыз ашьаусҭҵаара мҩаԥысуеит. Изакәанымкәа иҵәахны имаз атапанча Вальтер асистема иаҵанакуа, 7,65-тәи акалибр змоу, дырга ҷыда змам апатронақәа быжьба зцыз, Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имырхит 1975 шықәса рзы ииз Табаӷәуа Саид Тариел-иԥа. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны, илгаз атапанча атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит, аџьаԥҳаны акәзар еибашьыгоуп. Атәылауаҩ Табаӷәуа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ихацыркыу ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа заанаҵтәи аусҭҵаара агәыԥ. Иаанкылаз аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп.